Syalom, indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang. Lan te melambi' totemo sipato'ki' rampo umpakendek kurrean sumanga'ta langngan olo mala'bi'Na Puang Matua, belanna mamase sia pa'tunduanNa tontong mempayan lako kita sola nasang. Dolo dio mai la takarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, la tabasa sia la tanannung tu kada mala'bi'Na Puang Matua, ullendui pa'nannungan harian Toraya, edisi allo Senin, tanggala' 19, bulan 12, taun 2022. Indo' ambe' siulu' sola nasang, dolo dio mai la tabasa tu kada mala'bi'Na Puang Matua, sia la tanannung, maikomi ta peta'da pa'tunduan, ta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, ma'kurre sumanga'kan, o Puang, belanna tontong mempayan tu mamase pa'kaboro'Mi lako batang kaleki sola nasang. Ma'ondongannaraka, o Puang, lan te melambi' totemo? Mangkaomokan Mirondong, mangkaomokan Misisolan lan ullendui sangbongi lendu'na. Kinai ma'din melayo melo, na lan te melambi' totemo ma'dinkan millik situang kale manaman. O Ambe' Puang Matua lan suruga, passakkekan te kami mintu' taumMi, kima'din umbasai sia unnannung meloi te kada mala'bi'Mi, o Puang. Ma'kada-kadamoKomi, o Puang, belanna sakka' sadiamokan la umbasa sia la unnannungi te kada mala'bi'Mi. Iamote tu pangandoki tu kiparampo tete lan sanganNa Puangki Puang Yesu. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, pa'basanta lan te melambi' totemo, iamo tu diala lan mai Kadadian, pasala' 37 angka 1 sae lako angka 11. Kadadian pasala' 37 angka 1 sae lako angka ma'pessangpulo-1. KadanNa Puang Matua nakua, Yusuf nabaluk siulu'na nadibaa lako tana Mesir. Iatu Yakub torro dio padang nanii ambe'na mentiruran dio tana Kanaan. Inde sia tu ulelean diona bati'na Yakub. Iatu Yusuf, tonna 17mo taun dadinna, manglami sola mintu' siulu'na, namangurapa, sibaa anakna Bilha sia anakna Silpa, tu da'dua bainena ambe'na, naparampomi Yusuf lako ambe'na tu kareba diona kakadakeanna siulu'na. Iatu Yusuf mandu napakaboro' Israel na iatu mintu'na anakna, belanna iamo dadi tonna matuamo, napopegaragammi bayu lamba' ma'borong-borong. Tonna tiroi siulu'na, kumua mandu napakaboro' ia ambe'na na iatu mai siulu'na, nasikabiri'imi. Tae' napa'kadai meloi lako. Ma'tindomi tu Yusuf, misa' tindo anna pokadai lako siulu'na. Mandu pissanmi nasikabiri'i. Ma'kadami tu Yusuf lako nakua, Perangiri kamu te tindo mangka kupa'tindo. Dikua, marassanki' dio lu bela' manguyun gandung. Bangunmi tu panguyunku anna bendan, anna sae tu panguyunmi untalimbungi sia tukku lako panguyunku. Nakuami tu siulu'na lako, La mudatuirakannika ba'tu la muparentarakannika? Mandu pissanmi nakabiri', belanna diona tu tindona sia iatu kadanna. Ma'tindo poleomi misa' tindo senga' anna pokadan sioi siulu'na nakua, Ma'tindo poleomo' misa' tindo. Dikua iatu allo sia bulan sia 11 bintoen tukku lako kaleku. Iate tindo napokada Yusuf lako ambe'na sia lako mintu' siulu'na. Apa nata'tan ambe'na nakua, Apaora patunna tu tindo mupa'tindoan? La sae tonganrakannika te aku na indo'mu sia mintu' siulu'mu la tukku sae rokko padang lako kalemu? Nakemburumi siulu'na, apa iatu ambe'na napalan penaa bang tu iannato. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puangta Puang Yesu. Iatu pa'basanta dipopenggaronto' lan misa' tema, iamotu nakua, da' anna den dipasilaenan. Da' anna den dipasilaenan. Ba'tu iake dipalembai tama bahasa Indonesia, nakua, jangan ada pembedaan. Jangan ada pembedaan. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puangta Puang Yesu. Misa' tu kala'bianna torro tolino, iamotu natandai umpamanassa pa'pilianna. Kumua den tu apa mandu diporai sia den tu tangkan diporai ba'tu disayung. Mintu'naraka te mai apa sipatu den tu dipileinna ba'tu dipatorro senga', belanna den tu diporainna anna den tu disayung? Tae' anna mintu' tu apa sipatu dipamatantuan pa'pilianta. Susinnamo te mai anak lo'doranta. Senga' sanganna, ke denni te mai bati' butung dipalosong tu tangnga' sia pa'inaanta lako, belanna den passabaran susinna saki. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, ullendu'i te pa'basanta melambi' totemo, anna ma'din dipemarangngan apa tu buntu tumangna ke umpasisenga'-sengaranki' bati'ta. Iatu Yusuf mandu losong napakaboro' ambe'na, na ia to mai siulu'na pira'. Buntu tumangna, iamotu kapangimburuan sia kasengkean dio mai siulu'na Yusuf. Tang mengkilala sia tae' anna melada' tu Yakub lako tu apa mangka naolai sola siulu'na Esau. Kumua belanna napasilaenan ambe'na, sae lako bu'tu kapangimburuan sia kare'dekan ara'na Esau la morai umpatei Yakub. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang. Nenne' den to mai anakta dipatorro senga' belanna den tu passabaran. Susinnamo belanna saki, ba'tu den raka lesoan kalena tangkan matinuru' dadinna. Sitonganna tae'ra anna matumba tu iannato dipogau', belanna den passabaran. Apa parallu la dipamaleso lako sile'to barra'na kumua, ia sia anna dipasenga' belanna saki. Iari tang sipatu ke dipasilaenanni te mai bati' belanna sukaran lino, susinna den tu disanga baga sae lako disa'biangan, na iatu disanganna manarang ba'tu buda-budamo apanna, iamo mandu dipakaboro'. Iamoto sipatuki' tu maluangan ba'teng untimbangi te mai a'ganna bati'ta, dikua da' anna bu'tu kasipangimburuan lan alla'na to massiulu'. Kilalai kumua iatu Puang dipenombai, tae' tau napasilaenan. Amin, kadanna Puang. Maikomi ta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo, o Puang, rampokan ma'kurre sumanga' dio olo mala'bi'mi. Ma'kurre sumanga'kan, o Puang, belanna lan te melambi' totemo, ma'din omokan umbasa sia unnannungi te kada mala'bi'mi. Den naupa' na iate kada mala'bi'mi mendadi misa' pesulo lan alla' katuoan tu la kipatu lako. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, passakkekan sola nasang te kami taummi, lan katuoanki, lan passanan tengko, lan ma'rupa-rupa sara' pengkarangan. Tontongkomi urrondongkan, tontongkomi umpassakkekan sola nasang, o Puang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, sitarru'na katuoanki lan te melambi' totemo, kisorong tama lima kuasammi. Iamote tu passambayangki, tu kiparampo tete lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, rampo indemoto tu kada mala'bi'na Puang Matua, tu mangka tabasa sia tanannung sola nasang. Salama' lako kita sola nasang, den naupa' anna den tontong matoto' lan ullingkanni te katuoan la tapatu lako.